Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Feti goitte goitte de thaim beci zagói. Aziya 15 tarík Disembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingyar hotá de beci. Kamiyab Allaye goille goron. Edukkún hotá Allaye Bormar mazé bóle Bing Pru Afganistanottú aró beci ór. Foila hotá. ARSA-re ham goittó no der, ARSA-re ham goittó no der, kissú koumi, koumi de asé nam loiya ókkole. ARSA-re ham goittó no der, mukabela goittó no der, kamiyab óito no der, hom der. Toh tara kucicot asé, kissú koumi nosoli bura ókkole kuffar loi miliyóre, yián headline or mazé. Bormar mazé Bing Pru beci óiye hoódde Bing Pru, dola, hirunire. Hono sarabara no táile koume yián goré de bóle. UN hoódde, cótor mazé 95 fisót Bormattú neiler en hoódde. Age Afganistanottú neilito, Afganistanor mazé 95 fisót homi giyói. Ehón bana Bormattú neiler de en hoódde. Sarabara no táile yián goré en hoódde, mogor din WY besera, iín foijjonto Bormar sorkare neladde. Étalla bekkúne beci faredde. Yián maincé ót faiyé de. Bormat, zalani tel, mecinor tel hom fori giyói, hom mani no becer maincóre. No aiyér de baad de tel, Allah zara, share like gorór, jazakallah khair. Allah onorare jazaye khair douk, Allar waste hon. Zalani tel hom foijje, mecin wagaira ókkol solafira, gari bon, gari gura, dase totally bon. Endilla mikká óiye. Military dile far, military no dile no far. Endilla. Chainar Mrao Bayumor mazé borok foredde thánda 27 digiri nise foijje. Borok foredde Thong Bayumor mazé yó hendilla manúic beci perecanit asé hoódde. Moze ki baat ki hoódde hoibar né? Beci mozar hotá. Israile duniyaiye support goille gorouk, Muhammad Faruk Falla, Allah jazakallah khair. Israile duniyaiye de asé, itarare support goille gorouk, ya no gorouk. Itara hoódde ki añára Hamasore fura banguri ore mari menkor, mara táikku menkor. Mosala óilde ki cóoror dat dhoilleo mora, eri dileo mora. Accá, ene 20-22 házar manúic, 18 házar maincór guná eri don. Yar baade duniyai hítarar uore tara tara ki beizzotir rul ókkol lagaibó de hín fúnon saiya. Duniyaiye tarare, tara tara ki beizzotir rul ókkol lagaibó, tarar brand bekkúnottú aró gom en hoiyé, itarar brand hóraf ói zaibo, itarar nam bekkúnottú aró rocon, itarar bonduk bekkúnottú aró gom, itarar dabai bekkúnottú aró gom en, te ín bekkúnottú aró hóraf ói zaibo, ói de hétalla buli ore itara yián no gorér. Toi Amerikaye cúkkurbar ubát mazé bidiyo maijjé de óite aileyó, maijjé, Arob ókkole, dase duniyair manúic ókkole, dase, Falestinor lorai bon goríbolla buli ore bidiyo maijjé. Amma bidiyo maijjé de yián sai, yián uggúa lain alok, kiyólla mara foijjé hoódde, mani te hoitó sádde kiyólla mara foijjé hoódde. Lekin ibá uggúa sóiye, yá abar itarare uottí mana gorér. Mani uottí mana gorér, tolottí mariyóre hol holai der. Uottí mana gorér mani, "Ei Israil, saic." Yá yó de ze Sullivan hoódde ite, de asé King Sullivan hoódde na, oi King Sullivan hoódde ite eçe Amerikar. Mocara dito giyé de kengori maribe hoódde cisi adiri. Antonio Blinken de homor mazé 20 bar uore aiccé. Aite aite ita to góror maincór dóli giya, yián, Washingtonor dóli. Te holla firai no tore, hoda hatta aiyé, ar bicibbar aiyér, ene mongolbar aiyér, kiyólla, hotá in telefonot hoi no fare de. Maincé fúni zaibo goi, hé neri, fúnte hoikkatte fúni hísab asé na. Tar bade añárar Amerika ziín gorér, iín Rohingya maincótti uggúa gura mikká elóm. Elóm iánore buzó tuáñra. Elóm kiyán hoddé óile, Amerika óde duniyair maincór muúntu mana gorér, engorí no maris, manúic no maris, manúic marile tui kosúr bonot foribi en hoór. Lekin óde zaiyóre larái bon goittó hoiyér ar bekkúne bidiu maijjé. Bidiu mari diyé. Mane, toi, yar bade onora zara Muhammad Kamal sar, Shofi Alom niki niki, Allah jazakallah khair, zara share goror, like goror, ar fúnor, member ókkol asó, subscriber ókkol asó, beci cukuriya onorare. Rohingya ókkol, tuáñra iyan goró na, einla goille zuit faiba de. Unti koumi zin ham goróinna asé, inolla gom táa foribó. Ekulti de asé duniyair sab zetará der hítarar osá foribó. Héndilla ekka Allar waste ham goróinna uçó na. Wallahi dec faiyum. Wallahi dec faiyum. Allaye dibo. Dec faiyum. Lekin tuáñra iyan no gorónor zoriya na, kiyé óde bonduk marer dóile ar kiyé hítarar fiçóttu mare bonduk. Buijjó né? Kiyé óde bonduk zodi Mog loi larái goríbolla, etón dine de Arkan fura gil goi, 2012 lla to fura de, etón dine fura gil goi. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Muhammad Islam. Maya, maya, oke, oke, ki ki lekílo? Toi, etón dine de fura gil goi. Bal, Allah basaiye, atikka uggúa koumor bútottu uiththé. Ítara íba 2012 goijjé de, te sítame directly ítara hoódde ki Rohingyattu part furai giyói ar uçíbar nai. Rohingyattu, Solim Habes, toi ar uçíbar nai, hétolla maijjíl de ítara héngorí zur gorí ore. Onora eçé lekódde hínor fóti oinno kiyóre share gorí do. Yián faida óibo de. Aró manúic support ot aiyé fán. Mane, toi zaito san. Toi Rohingyatti yián beci zorurot. Oinno duniyair maincé zeéngorí ham gorér, héngorí gorónor. Yián no gorónor zoriya añárar átottú dimbo din maincór átot zargói. 2012 mazé, 2011 mazé lak 3 lak manúic begór edde, gór fura diya di, cóor báñgi felaiyé, geramot gorí felaiyé, dicár. Toi, de asé beci nuksan goijjé de. Bangalor kemot mazé zibá niki, 96, 94 mazé zibá uggúa part Rohingyalla buli hoi uiththíl, tará apna ap mariyóre hótom ói giyói. Muhammad Abdul Aziz. Tará apna ap mariyóre hótom ói giyói. Na? Nizoré nize mari, ítare íte, ítare íte mari hótom ói giyói. Kiyólla hoiba na, héçe bútore giya goille, honnúa Bormar CID goille. Ín aijjó ziyata asé. Allah yomul kiyamotor mazé Allah hísab goríbo dottot manúic ínor kando kurut murut bekkún dekíba onora. Toi óile étalla ín aijjó de ziyata asé, onora hítarar loi no mili goille bála óibo, ítarare rakíleyo ba salonot rakí fariba. Kiccú accá basara buli hoiyóre kiccú adot madot dibo, hín loiyóre onora rakíba de. Ítarar loi hámaká biddi táa no foribo, hote yar ki tuáñrare maitto no zanne. Hín de public maincé zeilla kaman diye, ítara héilla gorér de na, lekin koumor fuain ín gom asé, ín tuáñrar loi maramari gorér ín gom. Hítarare giya gorí felaiyé de, dil behérai felaiyé de. Han fuccani beci di felaiyé de, étalla tuáñrare maitto de. Zedin niki tuáñrar hedayot tarár uore foribo, edin apna ap intu zar mazé tuáñrar ikká ói zaibo Abu Undurusir dil. Undurusor Abu Undurusi zibá hoór, íba héen goijjíl. 80 bosór óiye hoóde tuáñra, tui hoóde 70 ódde kolma forgói sóna en hoiyóre Allah íbattú hedayot loi felailli. Aine, buijjá uggúare insa goijjíl ar. Toi iyá iyó de asé tuáñrar hedayot zettór mazé ítarar uore foribó, ítara apna bonduk wagaira loi zaibo de, íbar mazé tuáñrar ki ói zaibo, entezar goró. Yar baade aró beci hotá ókkol asé. Amerikar Biden sorkaror de asé, Joe Biden hoódde híbar uore arof ókkol lagaiyé, Republican de asé arof ókkol lagaiyé de ki hoódde hotá ókkol, tui age de asé, zeéñtte dutiya tamara accíli, ar uggúa hókumotot, foila hókumotot, íbar lota hoódde tor uore biccác nai de en hoiyóre, biccác sára buli hoi ítara de asé giya ókkol, nabiccaci, ar elzam ókkol lagaiyé, hínor uore de asé menai goijjé, aijjó hono hóbor no óiye, mane hínor uore de asé, bút goijjé, aijjó hono hóbor neeli no óiye. Yián óilde kúfi. Mane, decór razar bura óibo de, Dor maincór burai óibo de, yián hoi fari baade, bút goijje, yián leki bútore rai diye, bútore karwai gorer, baáre no nelar. Bút goijje de yián hoi farer maincé, lekin karwai baáre no nelar. Iín hoóñtte nelaibo, thaim aibo. Lekin ehón no, yián follow gora forer de ki, kobi kobi izzotore dul buri ra fore. Kobi kobi izzotore de asé dul buri ra fore. Allah jazakallah khair. Zara niki participate goror ere. Toi Russia sorkar Putin ziba asé media conference goijje. Media conference goijje de hoódde Ukraine loi hono hát goribar nai. No? Ukraine loi hono hát goribar nai. Ítarare maron. Ítarar loiyóre milai no tákon, ítarar loiyóre de asé botsuluk goron, direct en hoiye no. Ere Palestini ókkole Israel or mazé de asé, Hamas furafan maribo en hoiye. Palestinor maincé hoódde, Palestini public ókkole hoódde ki, hoódde tuáñra en táijjo niki añára dec eri di zaiyum boi, hodún gura gura fuain di. Tuáñra añáráre beci behód zalai félaiyo. Añárar dil zoli giyói, zalaiya dile añára hoçé zaitam. Lekin Rohingyar dóil no, nizor decót táki, beçiyain, beçain, decór bútore táki 20-22 házar manúic moron hoddin, 200 moribolla dó razi nai. 200 manúic moribálla razi nai. 200 manúic zodi koumor hamolla moitto buliyóre aijja Rohingyatti dec Borma oddók loi óito. Mane 200 manúic udda dase moribálla razi nai. Mogor Palestinor mazé 18 házar manúic mori giyói, aró beci manúic gáil ói giyói, en hoddiriya. Toi yián endilla zodi tara rokto diye, kún diye de óile tara zobinottí tara kengori óre alok ói zaibo goi. Tara te zobinor hámaká girós boniye táibo. Gura gura fuainde hoódde cisin. Añára dase zaga yiánore eri no diyum. Añárar ma mori giyói zaga yiánot, mare mari félaiye Israile, folanar mari félaiye, Israile dasanar mari. Itara Israile noya noya cóor ókkolot zarwa Gazzar mazé aró bout cóor asé, ene, aró noya noya cóor ókkolot mazé zai zai ere tara dase in gorer goi, marer goi. Mogor BBC etodin bade hoódde, VOA etodin bade hoódde, hedin na, hoódde 120 zon fouji Israilor mara giyé en hoór. Saman hodún nuksan óiye, manúic hodún, tarar fouji hodún moijje honóde no hoór, 120 zon fouji nuksan óiye en hoór. Goto hailla hoódde hoódde 12 zon nuksan óiye fouji en hoór. Ekkán train garir mazé ekku dine 180 yan korib 200 or hañsahasí trunk fuçai, ekkán 11-12 miliyon tiya hoódde, maincé hoódde eriya. Toi hóbor battirir mazé fúna zar. Ar kissú de faní sole de 35 miliyon tiya en hoór. Tóile endilla cisin dase uggúa uggúa bonduk mariyóre, dui dui mariyóre furai feledde. Furai feledde, uggúa uggúa mariyóre. Ekkán gari yián mazé tin zon, sair zon táke. Mane, toi dui zone bonduk golai de óiya, ar ekzon dure kemera goróiya, ekzone maroiya, nani ó hodune dana golai de óiya, ar hodune, ar ekzon dase kemera dure dare focus goróiya, ar ekzone maren hoile maroinna. Tin sair zon manúic táke, eddine 100-200 train gari maijje de, 100-150 maijje de, udda endilla onora video loi faiyo de óibo. Mane, he zagar mazé udda, ki hoór, añáttu bana 100, eddin bole 120 zon hozon moijje, fouji, baden dase, ar goto 3-4 din age hoódde 12 zon moijje. Iín no more de, sona, Mog no more, Borma no more, Israil no more. Kiya training iba duniyar mazé sair de. Training iba duniyar mazé sair de. Etolla no more de. Toi, Allah. Russia hoódde hono atti dase Ukraine loi giya goribar nai. Giya dise, itarar loi, itarare hono loi goribar nai. Ar tarare maron, larai goron. Yián óilde Russiar hotá. Ar yar bade Ukraine nolla, Ukraine ore thok heng goribolla, Ukraine olare dase modot goribolla, thok heng goribolla, Brazil or mazé EU tamaga, EU ola okkole, dase uggúa Brazil or mazé meeting goijje, soini goijje de ere, Hungary r wengrisok ziba ase, Hungary r ziba giye wengrisok, iba ye hoódde Ukraine ore zodi honikiye modot goribolla sor, bafor, endilla mikká lager, bafor de sor de endilla zodi hoi táile, by chance, ose zodi óile, tuáñra meeting goró, thík asé. Zodi se meeting gorí tuáñra in fac goijjó de óile añí video ana tum goríyum, en hoódde añí ere video mariyum, to añí Ukraine ore modot goittó no dim, soya. Har kela hoçé soler. Ekzone hoódde mari felaiyum, ar ekzone hoódde añí mari mari fúrai felaiyum, ar ekzone hoódde ki añára eilla goríyum. Añí video anasún goríyum, eçe modot gorí no fariba. Toi ei hísabor uore de asé, tará e beci hóssa gorer, beci foicá, beci Amerikare de asé, ebbere Amerikar World Bank fana gorí feler mariyóre. Cúkkurbare sóini goijjé, Mahamui gelle cúkkurbare, ninno Mahamui tin appui. Yar bade AA, MNDA, in bekkúnore marer, Saik Kounsili. Sóini goijjé de, meeting goijjé de, Cinar mazé meeting goijjé en hora. Meeting goríyore Cinaye gora bái dua. Kiyá Cinattú faikor lain in basa forer. Bormar loi yó gom táa forer, Mogor loi, TNLA loi, MNDA loi, beggún loi gom táa forer, lain in óbai giyé de, te gasor lain in raka forer. Toi baki eriyar loraire de asé, Cinaye zari gorí raikké. Yíanore changing óito no der de, itarár átor mazé mamela, ite mal de mar en goile moto itaráttu mara fore, noóile itarare te kintu bonduk ó no de, ekule faraite taraito no de. Étalla taráttu yó gom táa fore, itar loi yó gom táa fore. Ite yó itarár loi gom táa fore, héndilla ba, Min Aung Hlaing. Akke zaiyóre, e bagire gota hailla furu. Kú Songfara hoódde uggúa ekkán zaga asé. Kú Songfara hoilé, yían zaga hoçé Fattirkillar mazé. Fattirkilla ín óilde Mogor bansa loi giyói ehón. Mogor bansa loi giyói. Ere Musolmanor bansa laccíl de, ere Mogor bansa loi giyói de. Toi e bagire Fattirkilla Kú Song hoódde ere, Cai Song edde Kú Song diyan. Bafe Cai Song bainde, fuaye de asé Kú Song bainde. Bút gorí riya. Bafottú baró 1000 bej diyóre bainde en hoódde, ei zaga yíanot. Ki bút gor, gor bainde de. Toi fuar gán báñgiyóre fori giyói, bafor gán aijjó asé. Bafor gán aijjó asé. Ei zaga. Há, er, ibar. Za. Halas, za. Us. Fuain de cúca gore háci háci táke, mati táke, ó bazi. Fuain no táile musibot, táile musibot. No táile hoódde bura hále ki goijjum bazi, atikká uggúa addan táile. Atikká óile dua gori dhakka mutki mari dua uggúa dile hoódde hái zai fare, inolla acá gore deri. Táile musibot, no táile musibot. Ei ze, zara biya cádi no gore, taratari gori felo, motor biccár nai, fucá halla hamor de, zalla hamor, tuñí no táile, fucá kiyólla? Beiman duniyai, entezar no goijjó. Hannat dui dui faida no óibo. Cai Song Fara hoódde, yíanor mazé Fattirkillar beca beci maijjé en hoór, maramari óiye en hoór, lekin hóboror mazé dedde ki hoi faro ni? 140 gañthi bóle iye loi félaiye. 140 gañthi loi félaiye. Toi inor mazé Bormar beng ókkol mutito de uwa. Beng tuoinna de, beng mutoinna, endilla eriya beng ókkol mutito de. Toi itara hoódde 140 gañthi loi félaiye, en hoiyóre azi elan gorer, e bagi Mogor marer de héçe bútore. Honókkan zagai ki sur giros ói no fare. Sur giros ói no fare. Yar age ettottor part banail de, gura dec azad gori felail de, Nebaingor ottót gili felail. Decore fottí parte zar zar subar mazé te cók cók gori felail. Lekin yá foijjonto kiccú gori no fare, báñgiyore beggín odol loi. Noile 1 bosór 6 mac, 1.5 bosór 15 din, 20 din, eilla teilla goriba deri, yar bade odode thengor tole uitare reza zuriba goi, kiccú manúic ite marile ek dine mori zaibo beggún, bos no marer de. Kiyá? Duniyar halat, hal haliyot buzer de. Noile tui honnot asós, keén asós, ki gorós, no gorós, beggín hoi fare. Kiyá? Ada hote, Nurullah Parar modrasat tuáñra gañthi bazar, e Moge, ada hote military gañthi, tin sair gañthir manúic, Kensang gorokkolor manúic, beggún zaiyóre ekkánot hozir óiye. Te tará tuáñrare no sar, Mogore no sar, honnot asé, honnot nai. Saile 1 góntar mazé finish beggún. Lekin yián no gorer. Buzer, gom óibo falla. Gom óibo falla. Aijjó yián bafer, endilla eriya. Itará Mogor urer, añára farir, añára gorir. Accá, ene, endilla urer ba. Zaga ene mazé Sairgain cóor mazé, Sairgain cóor loi félaiye en hora. Sairgain cóor loi félaiye en hoile ki óibo? Sairgain cóor mazé maramari osombob soler. Uitará hoódde añára loi félaiye, añára kobzat aigiyói, kobzat aigiyói hoódde yián ói. Lekin beci maramari soler bútore. Itará to sudde, itarar manúic ókkol zai, itará tide helicopter loi zaibo, plane loi zaibo, lamattú yó zaibo, táibo né, Kasimore kengori maijjil, añárar Kasim sáb, Allah rahmot. Koume tuli diyóre bát no de, inore biya no de. Oinno oinno koume fuaindore cúndor gorí, zer fuain ókkolore fonna tonna forai dicár gorí, mozbut gorí, óbi cúndor gua. Doddokar, sossokar, en gaa fiçe mota, dase beci special dañro, en salda furi masor dol beçiyain. Cúndor cúndor, híin loi zaiyóre, armyr major ókkol, lieutenant captain, lieutenant general ókkolore zai zaiyóre. Iba tolla ainní de baba zan. Bafe hoódde, iba aró eddur fonna foijje, en ten ham tam. Añárar koume, "Ó ma, tui porikká goillós? Tor boin cóorat tore ki zidiyare? Ei, góror dorzattú neelibi neler." Tui gucce uçí de, ori ri, doduri loi zagói, za, za, abar. Tor de ziyar hotá bela, er ziyar hotá tui ek hotá ne, ori ri, doduri loi. Hazin sábe no buno. Hazin sábe no buno. Bondukor hákkua honomikká baza dibolla no fai. Salanot decce deri óiye de tolla. Zamboinna, zamboinna cúru no naki cúor hó. Ziba eriya. To fura saf. Te ibare bole cúndor gorí ere, uñt gorí ere, longi tongi kiya gorí diyére, háppar maze bole berengan boye, du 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 du, mijjam maijje bole laile bole ar no lore. Laile bole ar no lore. Eke thík asé, hode furai giyé di. Gulir awaze finish. Mane, etella añára gine no de. Ó ma, tui bonduk dóijjos, tore ken zidiyare? Oinno koume. Subhanallah. Hé? Sóna. Kengori Bangladecor maze BTR maramari, army maramari óil diya, híbar maze intu BTR maredde, intu armyr beçiyain ókkol neledde, mashallah. Duniyai cúndor de beggín tara one kobza gorí rakí diye. Allah banaiye bas. Kiya? Itarare héinle dec cóol óinna, decor izzot ókkol héngori itarare diya forede. Itarare diya forede. Rohingya koum no buzíli ri. Giya hoban, Moloi Nuruzaman sábe hoban, Allah rahmot gorouk, asé ne baiccé ne moijjé hono zani. Gura maigil de nize sori bolla, gura hode nizor fiçe sojje. Mane, buzo. Thaim asé de, inor maze beci buzo. To e bagiye goijje de kando gorouk hinor maze. Zaga inor maze hoiye de, gal maijje de kando gorom inor maze. Itara hodduror tolat de yián tara hoi no fare. Tara hodduror tolat de yián tara hoi no fare. Mogor maince hoódde ki han gorí raitta furi zaibo bálla, dinot furi zaibo bálla. Bormat ebbe kuitta ere Nefidot foóñice goi, ere de hono mikká ar nai, Nefidot udda hamla goitto saile, udda bom furer manúic. Hoódde. Barbar hoi de ekkán hotá, mone mone mon kala no háiyo. Uitalla 500, italla 500 háile oddók kaçi felaile uitar gín itare firai dile ar kiccú no táke, bout ki 500 asé enko. Ín barbar hoi de, zorurot lage de cis ín, barbar hoi de. Amerika ottí Kasim Suleimani hoódde, ite aiccé. Amerikar King Suleimani, King Suleimani aiccé. Te aiyóre Israilor mazé uwa. Te Israile hoódde midiya lokkolore, uitare hoódde ín fúnor deri, midiya lokkole hoódde noile, hoódde ek mac aní laibo, añárattu Hamasore furai felaite. Ek mac aní laibo añgor. Itattu de manúic maitte maitte buddí fel ói giyói. Net bazer de. Yiántu ekkini gorí nete gorom morom gorer ba. Ek mac aní gor bútore hono tui furai zabi gini, yián sa foribo. Kiya? Ere kiyór biccác nai. Allaye Hoikkátte hoikká loi zar. Maron, moron nizor ham, jonnotot zon nizor ham. Baki bason no bason yián Allar ham, Allaye goróinna. Te hétolla buli goré de asé, e masáni live on gor. Baki raha, kucíc goró, ekkán hotá rakí diyé de, ki yián hoddé óile, ziyán niki ARSA re, oinno hoggwá party miliyóre Bormar loi, Mogor loi mukabela goittó no der. Yián hotá rakí diyé. Uggwá duwa no, hoggwá party mukabela goittó no der. Goittó no donor motolob ki? Allaye imanor komzuri de. Zattú imanor komzuri, híte jonnotor acá goríyore thaim borbad dibo de. Imanor komzuri mane óite fare iman nái uddúa. Kuffarottú modot maiggó de yá iman nái, kuffaror uore biccác goijjó de yá iman nái, kuffare gorí diba hoiyó de, iín tin ham tamor uore tuñí ekin goríyore ítarar loi join óiyo de yá iman nái. Iman nái de hétolla tuñí imani ham goródde óileyo tuñí mora de, tuáñttú kessú nái de. Imani ham tuñí goródde óileyo tuñí mora de. Tuáñttú yián bade ar honó rasta nái. Lekin tuñí hól háiyore zodi, Arbi Senor, Ajmire hóbor hoiye fán, Ajmir sábe hóbor hoiye fán, zodi mur háiyore zodi imanore mur hái, Rohingya hotá ma mur háiyo asé niki? Ó Allah, ítara Rohingya language nelaiye, zattú ze mone hoó lekére eniriya. Baki mur hái bole, tei Ala kulli hal, Allah bekkúnore rahmot gorouk. Baki bekkúnolla dua goró, incállah. Añára yó dua goríyum. Muúmikká zaiyóre ziya no gorí. Kollanir hotá bout hoitó mone accíl. Toi zettáran fari ettáran hoiyí, dua goríba de incállah. Torbiyot bor gom no, beci homi giyé goi. Toi mot aibó, eddin ot de fiñçaibó maincé. Media ola moror hoiddé no né, Rohingyar hóbor hoilé moror hoiddé no né, en hoibó. Toi en hoiléyo mot aibó de yián guarantee. Hotókkonot keéngorí aiyé Allah zane. Eto manúic moredde inor honó list nái. Jafor Arkani sáb loi, Hamid Arkani sáb, ar asé ki nam hoó Nurul Amin sáb. Rohingyar hotá hoiyar bútore dui tin zon uggúa no gel goi niya. Híle, ó ma, media olar faiyé. Baki faiyé de ói. Maincé siné de manúic zodi zagói, Modinar mazé uggúa ekka ki mori zaiba accíl de, híbare tohón engorí híba zargói de, híba yó koumor ham goijjíl de no ni, no, dui ehór, Allah rahmot gorouk, hora mori giyói. Añára bokilai hoñtto gorír, hás dile hoóidde, Allah íbar guná hátare maf gorí de. Ar bekkúnor guná maf gorí de, amin. Toi híballa de hone ki iín no bafe, iín hodo mori gile, hodo media ola mori zargói. Hále keno? Mot aiccé íte moredde. Táile añí moriyum, raitta moriyum, dinot moriyum, Allah second by second, hotókkonot biccác no goijjó, faro de yián gorí bole yián hoidde ki? Cádi goró. No goró de ítara. Ar zaráttu ziín goríbar asé imandari ham, iín goró. Koumi ham goró imandari. Fuicá halla zomaiba de, zalla zomaiba, tuñío no táile, íteyo no táile. Tuñí moriba de, fuicá tái giyé de óile hísab deya foribó. Tuáñtte hísab deya foribó de, fuicá hínle ar zone sairgúa biya foribó. Tuáñr beçi hoiccá asé de óile hínle, ere híba ar uggúa hoiccá fua biya gorí aic goríbo. Duniya yián endilla de. Ummid no raikkó, ummid no raikkó. Ummid hoó de, añára uggúa ummid rakír ARSAr uore. Gura táile bafor uore, beçi táile beçar uore, boin táile báiyor uore, egana guccí táile doór maincór uore. Ummid no raikkó, ummid sirif Allar uore. Ze Allah banaiyé, íba rizik dibo, hábaibo, maribo, luwaibo, falibo, bekkún Allar ham. Bas, tuñí Allar ebadot goró, Allah tuáñre basok. Ummid no raikkó. Zetókkon ummid no rakíba, etókkon tuñí clearly chance ot táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.